Ҫитес ҫул чӑваш автономине йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавра ҫула хатӗрленсе ирттерес ӗҫсем тахҫанах пуҫланнӑ. 2012 ҫулта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ун пирки ятарлӑ хушу та кӑларнӑ. Паян правительство ҫуртӗнче уяв ӗҫ-пуҫне йӗркелекен ушкӑнӑн анлӑ ларӑвӗ пулчӗ. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарни пысӑк уяв. Анчах вӑл юрӑ-ташӑпа кӑна мар, пысӑк ӗҫсемпе асра юлмалла, терӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ларӑва уҫнӑ май. Ҫавра ҫула халалланӑ тӗп ӗҫ-пуҫ 2020 ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче пулӗ. Унччен вара тумалли чылай. Республика экономикине аталантарма пулӑшакан производствӑсем хута ямалла, ҫулсем сармалла юсамалла, халӑха куллен кирлӗ объектсем уҫмалла. Паллах, уява кашни ялпа хулара хатӗрленмелле. Енчен те калӑплӑ ӗҫсем тума патшалӑх хыснинчен укҫа уйӑраҫҫӗ пулсан, урамсене, килкартишне тирпей-илем кӗртесси вара кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Уяв Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршыв шайӗнче пулмалла, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Калӑпӑр, культурӑпа, халӑхсен хутшӑнӑвӗпе ҫыхӑннӑ мероприятисем Раҫҫейпе тӗнче пӗлтерӗшлисем хӗрӗхе яхӑн ирттермелле. Шупашкарта та, Мускавпа Питӗр хулинче те, Крымра та, ытти регионсенче те. Ҫитес ҫулхи ҫӗртме уйӑхӗнче Беларуҫре те чӑвашсен уявӗ кӗрлемелле. Шупашкарта пулакан ӗҫсем те ытти ҫулхисенчен самай уйрӑлса тӑрӗҫ. Калӑпӑшӗпе те, пахалӑхӗпе те. Халиччен пулман япаласенчен 3000 ҫынран тӑракан хора, халӑх юрӑ-кӗвӗ хатӗрӗсемпе калакансен фестивалӗсене, наци тумтирӗн уявне, чаплӑ ентешсене халалланӑ куравсене асӑнмалла. Уяв умӗн Чӑваш наци музейӗнче пӗрремӗш хут Мускаври Третьяков галерейинчи ӗҫсене курма пулӗ. Чӑваш ҫӗршывне аталантарас ӗҫе пысӑк тӳпе хывнисене чыслама та манмӗҫ. Уяв тӗлне ятарлӑ медаль хатӗрлеҫҫӗ. Чӑваш автономийӗн ӗмӗрхи ҫавра ҫулне халалланӑ ӗҫсем пӗр шухӑш тӗллеве ҫирӗплетмелле. Эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Павел Иритков.